Okay, ស្វាគមន៍មកកាន់ Channel Chin. Okay. Okay, ហើយថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបាទ Chin មកជួបអ្នកទាំងអស់គ្នាសាជាថ្មីក្នុងវីដេអូបង្រៀនបែបកាត់តវីដេអូបែប Remix ហ្នឹងហើយពួកដូចជា All Pro ដែលគាត់ចូលចិត្តកាត់ត Remix ហ្នឹងណាហ្នឹងហើយហើយថ្ងៃនេះគឺអ្នកទាំងអស់គ្នា complete តាមដានវីដេអូហ្នឹងរហូតដល់ចប់ហ្នឹងហើយធានាថាមួយវីដេអូនេះអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចយល់ហើយអាចធ្វើបានដោយខ្លួនឯងហ្នឹងហើយអរគុណហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាអ្នកមកថ្មីកុំភ្លេចណា Subscribe ខ្ញុំនេះមួយផងដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីថ្មីពីខ្ញុំបាទឈីនហ្នឹងហើយអូខេហើយពេលនេះដែរគឺកុំអោយខាតពេលវេលាយូរយើងអាចយើងមកមើលវីដេអូដែរខ្ញុំបានធ្វើនៅ Channel Free Chin Worker ហ្នឹងហើយហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចទស្សនាវីដេអូនឹងបានទាំងអស់គ្នាខ្ញុំជួយខ្ញុំបងអនទាំងអស់គ្នាស្ដាប់អូខេវីដេអូហ្នឹងគឺអត់ពិបាកប៉ុន្មានទេបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការធ្វើនឹងធ្វើការកាត់តវាប៉ុន្តែបើសម្រាប់អ្នកដែលគាត់អត់ចូលយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការកាត់វាគឺពិបាកបន្តិចហើយហ្នឹងហើយអូខេហើយកុំឲ្យខាតពេលវាយូរយើងចូលទៅមើលកម្មវិធីដែលខ្ញុំតែងតែកាត់តជារៀងរាល់ថ្ងៃអូខេហើយកម្មវិធីមួយហ្នឹងគឺមានឈ្មោះថា Power Director នឹងហើយគឺកម្មវិធីមួយហ្នឹងដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រើហើយមានអប្រូខ្លះគាត់ប្រើកម្មវិធី Can Master នឹងហើយហើយជាទូទៅដែលខ្ញុំប្រើរាល់ថ្ងៃគឺកម្មវិធីនេះគឺមានកម្មវិធីកាត់តចម្រៀងនេះមួយហើយនឹងកម្មវិធី Pixel Art នេះមួយហើយបូកជាមួយនឹងកម្មវិធី Power Director ហើយមួយទៀតគឺកម្មវិធី Pix Art ហ្នឹងហើយកម្មវិធីវាមាន4កម្មវិធីហ្នឹងដែលខ្ញុំប្រើជារៀងរាល់ថ្ងៃជាប្រចាំហ្នឹងហើយអូខេហើយដែលខ្ញុំធ្វើវីដេអូគឺកម្មវិធី Power Director មួយហ្នឹងគឺយើងចូលទៅទាំងអស់គ្នាអូខេអូខេសម្រាប់ All Pro ដែលអត់ទាន់មានចាំខ្ញុំដាក់លីងនៅពីក្រោម Description ដើម្បីឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នា Download ជាការស្រេចអូខេហើយយើងចូលទៅកម្មវិធីនឹងទាំងអស់គ្នានៅពេលអ្នកទាំងអស់គ្នា download កម្មវិធីនឹងបានប៉ុន្តែខ្ញុំសូមជ្រាបអ្នកទាំងអស់សូមប្រាប់ឲ្យជ្រាបអ្នកទាំងអស់គ្នាវីដេអូមួយនឹងកាត់នឹងកម្មវិធី Power Director នេះគឺវាមានភាពងាយស្រួលយើងអាចទី1គឺយើងកាត់ក៏ស្រួលដែរហើយមួយទៀតគឺវាអត់មានជាប់ logo ទេកម្មវិធីនឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចដោនបាននៅក្រោម description របស់ខ្ញុំហ្នឹងហើយហើយបន្តមកទៀតអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលមកអញ្ចឹងមកហើយអូខេចូលមកដល់កម្មវិធីនឹងហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាអត់ឃើញអីទេជាមួយខ្ញុំលុបអានឹងចេញអស់ណាអូខេចូលមកដំបូងគឺវាថាគឺវាចាញ់អញ្ចឹងហ្នឹងហើយនៅពេលអ្នកទាំងអស់គ្នាទៅដោនបានអញ្ចឹងណាអូខេហើយវីដេអូនឹងគឺសម្រាប់តែអ្នកអត់ទាន់ចេះទេណាបើអ្នកចេះហើយគឺអាចមើលបន្ថែមទៀតក៏បានឬក៏អាចអូរំលងក៏បានមិនចាំបាច់មើលវិញឆ្ងាយទេបើសិនជាអត់ពេញចិត្តអាចអូរំលងដាក់អូរំលងបានហ្នឹងហើយហើយកុំភ្លេច like នេះមួយផងហ្នឹងហើយអូខេហើយជាបន្តយើងចូលមកយើងចូលដល់កន្លែងនេះគឺយើងចុចលើអាកន្លែងនេះណាអ្នកទាំងគ្នាប្រូប្រូដែរគាត់អត់ទាន់ចេះណាហ្នឹងហើយយើងចុចមកកន្លែងនេះមកអូខេហើយចូលដល់កន្លែងនេះគឺយើងអាចដាក់ឈ្មោះវាក៏បានកន្លែងនេះយើងអាចដាក់ឈ្មោះឬក៏យើងមិនចង់ដាក់ឈ្មោះក៏បានតែខ្ញុំចង់ដាក់ឈ្មោះវាក៏បានហ្នឹងដាក់ឈ្មោះអញ្ចឹងដាក់ឈ្មោះ Free Chin អូខេខ្ញុំចង់ដាក់អញ្ចឹងអូអរដាក់ Free Chin អូខេហើយបន្តមកសាមអូខេបន្តមកគឺអ្នកនរគ្នាជ្រើសរើសយកខាងនេះជ
chưa được đọc bằng mối cho bằng buồn với từng hôm video dân cư miền tại khả năng tế để ai dùng phó tôi dùng mơ tàu có sát nhạc đà này ok dùng chọn mó chọn ok ok vẫn tốt một tiết nếu đọc nha trâu tại miền ru bao chìa ru phép đàn đọc nha cắt rồi hái dân vô một đạn này nếu cứ ru phép bỏ nhóm cứ dân cho chỗ mó dân dương cho cái này đục hiệp nhưng mà nè cứ nhắc cho một cái này hay dương cho bộp na để dương tục đục hiệp nè ok nhóm cho video cho đục hiệp mới nè dương chạy lâu về mối hay nè tạo cái này cái này mơ kháng nè để miền ở khám áo đầy nhạc khám áo đầy editor nâng á nên là dừng chọn lời về mó chọn mối tiết ok được vậy dừng chọn chẳng hai cứ dừng thôi cả chọn lời à khẳng lời ní là cái này nhóm đã anh người chấm nữa ok dừng chọn mó hai dừng khởi bị no effect no effect ní cứ sum rap được vậy dừng ô thôi dừng select lời về tới cứ trong thà ru à ru để dừng đã rồi nữa nè cứ vi ọt ruột tì nên ngày bao giờ dừng vô à cái đà ní hay vô hàng cầm ní, cứ bẹp pro để cất trăng zoom, u thọ dùng trăng zoom chẳng à, u thọ trong video nó viền miên là cái zoom chẳng á, dùng cái là bản ri ru dùng mà bản ri vô u thọ dùng vô từng nè, vô từng nè, hay dùng thôi cả select một lời khnề, mùi mó hay dùng thôi cả zoom về tiệt, zoom ôm một khnề, ok dùng zoom chẳng mó. Ok, rồi dừng thua ca cho thay về tập vinh hay dừng cho biệt thả ok. Ok, cho mơ đập về dừng cho play với cứ về ruột chẳng á. Ok nhé. Ok. Ok, bọn tổng mô cứ dừng thua ca cạt về anh ta nhé. Xem rập này, bro đã quạt cho chất thua, này là style, style đập về dừng cho bà bị tổ nằm bóng mô cứ về rút phép dừng về ruột chẳng. Ok, hai dương chọn lơ rụp tiền hàng cõi. À muốn dương dương thôi cả cắt vì mình nói này, dương ở đó sao thay máy, mình chuyện nên đó khi sao chuyện thay máy, dương chọn lơ rụp mũi hai dương vô bịa thả nỉ cái loại nỉ, à cái đào cái nữa, dương chọn cắt mũi cứ việc cắt đã dài nhé. Ok, ok, anh đang cứ dương chọn lơ hiện tại máu. Ok, hai dương cắt việc đã chẳng hai dương thôi cả chọn lơ à cái này. Này chạy lưu viên mô dương ách ô viên mùi vên gặp ban tùm năng gặp ban ok ok hay dương thua ca xe lịch lưu viên mùi hay dương thua ca thích vô cái lãnh cầm áo đại được khi nhờ đã đá dương vô này mùi hay vô no fix vô bị ok vì hay dương mưa cái lãnh ní nhà cái lãnh cầm áo này cứ dương chạy lưu viên mùi hay dương thua ca chạy rơ vô này dừng chồ mùa ní mùa dừng cái lãnh này nữa á dừng chồ mùa hay dừng rô mơ style gì chứ ra dừng chọn đạo ok nhầm chơi vô style nữa mùa chó ok ok dừng thua ca xong rồi thỏi về tụi bình mùa thỏi về mùa ok dừng đó cái lãnh ní cứ dừng ngọt mẹ ý bộ bà tế dừng thua ca xong lịch vô này vô cái lãnh hà lư ní đồng bày chơi rơ chấm riêng này chấm riêng dùng vô khả này mó rồi nhóm đã chấm riêng mỗi nhóm chơi rơ chấm riêng mỗi nữa vô chấm riêng này bận này mỗi nhóm ủ từ ho thế này quan sát thôi cả ủ từ ho thế nhóm với nhóm toàn bàn cắt chấm riêng thay máy thế bạn ok ok nó bây này đó khả này vô chúng riêng mà đã chẳng hái cứ nhận đạo này ta là thưa bình đỏ tiết tim môi cứ nhận đạo khăn ní tâm râu ôi giờ anh ấy rụp hiệp ní dương ai ô ôi xem mà chúng riêng chẳng á anh ấy nhung quan tại ủ từ họ bên tai chúng riêng nó cứ chúng riêng robot lục narin bot si bong chia thủ đề này ok nhung thua cả ổn á ok nhóm ai cắt về tầm năng ai cắt chùm riêng nhưng chọn bên lơ chùm riêng hay nhưng thua cắt được khnhiên chẳng á
những cản chứng dùng chọn lời khả nè mô đừng mấy cản hay dùng chọn lọc việc chọn dọc lên thùng xùm rạm về vô nhóm vô tập năng chứ nè. Ok hay quân tụ một tiết cứ nhóm thuộc ca nè chọn dạng lại nè đừng mấy tà rô nè sticker sticker nhóm miên nè cứ nhóm pra mô nè chỉ nâng đồ thằng ngay nè nhóm pra mô nè cứ nhóm thuộc ca ô vậy xùm ô tới chân nâng ngày nhóm thuộc cả ô cho ngát nè. Ok hay ở mùi tiết nhóm cho cái này nó đá hay vô cái này nhờ video như vô video nâng á nhóm thuộc rơi vô này à, style tực nâng á. Ok nhóm thuộc cả tin video ở bánh hay vô cái này nhờ khám áo đầy rồi hay vô cái này nhờ nè cái này nhé này hay dùng chọn lựa anh em mối chọn lựa anh em chọn bậc kiểu chẳng á chọn mối dùng ô anh em vô đây dùng ô nữa rồi dùng chọn đào về mình rồi dùng thôi cả ô hàng cọp này này ô việc cọp chẳng mó hay dùng tiền anh em mua phải chỉ hà sập phần năng ấy khi dùng ai thoi đầu vĩnh cho mưa dùng nộp về dùng play thôi cứ việc như này. Ok, đó là tại nâng cư vì ở tuần cho bác tới dân chô gà lên khám học đài dân cơ là xô lịch bì lờ bì chẳng mó hai dân chô gà lên khám học đài đọc đá dân chô là gà lên đi đá đá đồng mời dân thuộc ca xe rê gà lên đi tiết xe rê này xe rê vô ở chất sập bán này nâng ngay vô chất sập hoa dân play Việt Nam tiết chung mưu vì ạ bạc